Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Notre leçon d'aujourd'hui, ça sera une suite de la leçon précédente, les compléments d'objets directs et indirects. Et cette fois-ci, on va étudier les pronoms personnels, compléments d'objets directs et indirects. Allons-y. Le, la, les, elle apostrophe sont des pronoms personnels compléments d'objets directs. Lui, leur sont des pronoms personnels compléments d'objets indirects. La question qu'on doit poser maintenant. Pourquoi on doit utiliser les pronoms personnels compléments d'objet à la place du complément d'objet direct et indirect? La réponse, on utilise les pronoms personnels compléments pour éviter les répétitions inutiles et le plus souvent pour répondre à des questions. يعني معناته هنا هبتدي أبسط المعلومة بالعربي. هنا المرة اللي فاتت في الدرس اللي فات احنا خدنا المفعول به الصحيح اللي بيكون في الأفراز مفعول به كده واضح وصحيح، لكن في الدرس ده هناخد الضمائر بتاعه. يعني إني أنا إزاي أقدر أحول المفعول به الصحيح للضمير. طب ليه أنا عايزة أعمل كده؟ هل في أهمية؟ في أهمية كتير. إيه أهمية إني أنا أعمل الشونجمون ده أو التبديل ده؟ ليه؟ عشان أول حاجة إني أتفادى التكرار في الجمل، لأن إحنا كلنا عارفين إن تكرار الحاجة في القطعة أو في الجملة بتعمل لي ركاكة في الأسلوب، فبيبقى الأسلوب مش لطيف وانت بتقرا تحس ان في حاجة مش مظبوطة. دي أول حاجة. تاني حاجة إني أرد على أسئلة، إني أجاوب على أسئلة. خلاص، وده ما ينفعش إني أنا يبقى عندي سؤال وأنا أرد عليه بنفس الطريقة، لابد أستعمل هنا الضمائر مفعول به عشان يبقى برضو الجواب حلو، ما يبقاش برضو فيه ركاكة. Ok. Pour cela, regardez avec moi cette petite histoire. Donc هنا من خلال هاد petite histoire أنا عايزاكم تفهموا ليه وإزاي هنعمل الرomplacement دوت و voilà. Regardez ici. Le groupe nominal complément est fier. أنا عندي هنا le groupe nominal. Voilà mon groupe nominal. Je vais vous le montrer. Voilà, ça c'est mon groupe nominal. Comment il est? Il est fier. Il est fier de lui. Tablih, il est fier de lui. Il est fier de lui parce qu'il se croit qu'il est le seul qui peut compléter le groupe verbal. وإحنا شفناه في الدرس اللي فات وقلنا إحنا إيه مين اللي بيكمل لي الفيرب هو الإيه الكومبليمون. خلاص، فهو هنا فرحان بنفسه على أساس إنه مفعول به هو اللي هيكمل أصلا الفيرب بتاعه. Regardez ici l'exemple. Je lis un livre. Un livre, c'est un groupe nominal. خلاص، بالنسبة لأطفالنا اللي هم نسيوا يعني إيه un groupe nominal. Tout simplement, un livre, un groupe nominal. Un, c'est un déterminant. Livre, c'est un nom. لما يكون عندي un déterminant plus un nom, voilà, c'est un هاد le groupe de mots, ça بنسميه groupe nominal. Voilà. Donc le groupe nominal بتاعي هنا حاضر عندي واضح وصحيح، وبقى كمان عندي مش جروب نومينال، كمان بقى عندي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. ازاي عرفت انه هو لا فونكسيون بتاعه في الافراز بتاعي ان كومبليمون دوبجي ديريكت؟ باسكو جي بوزي ديجا لا كيستيون وقلت جو لي كوا، جو لي ان ليفر. خلاص، يبقى الجروب نومينال بتاعي هو الكومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو صحيح. صحيح. طيب، عندي une autre question هنا بتقول لي mais c'est-il qu'il peut être remplacé par un pronom personnel complément؟ هل الجروب نومينال ده اللي هو فرحان بنفسه عارف نفسه اني ممكن اغيره للايه لان pronom personnel؟ هنشوف بقى في الصور اللي جايه. في الصوره اللي جايه حضر معايا اهو اهو je vais le mettre en évidence هنا بالجون. voilà. donc انا عندي هنا le pronom personnel complément d'objet direct. هو عندي هنا عمل ايه؟ Il a poussé le groupe nominal من la phrase. Voilà, regardez ici la phrase. Je lis un livre. Donc عمل ايه؟ زق لي le groupe nominal اللي هو اصلا الكومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو المفعول به المباشر. زقوا لما زقوا المفعول به ده ما بقاش له وجود اصلا عندي في الافراز الثانيه. اهي الافراز بتاعي حل محله ايه؟
هو اللي خاد مكان الكومبليمون دوبجي الصحيح. فبات عندي لا فراز هنا لو جروب نومينال disparaît. Et la deuxième phrase, le pronom personnel complément s'est déplacé devant le verbe. جا اصلا هو بيقول لك هنا كمان البرونون، الضمير هنا بيقول لك انا اصلا اقوى وانا بلوز امبورطون من المفعول ذات نفسه الصحيح. ليه؟ كمان انا اديت نفسي اهميه كبيره اني انا نزلت فين؟ نزلت قبل لو فيرب. عشان تعرف اني انا اهميتي كبيره يبقى انا نازل لكم هنا قبل الفيرب، وانا عمري ما انا اخذ المكان زي اللي هو خدوا المفعول به الصحيح اللي هو كومبليمون دوبجي. خلاص، يبقى هنا هستنتج ايه؟ هستنتج انه انه البرونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي il est toujours placé avant le verbe، مش زي الكومبليمون دوبجي الصحيح المفعول به هو دايما بيبقى بعد الفيرب. خلاص، يبقى j'espère que vous avez bien compris le rôle خلاص بتاع الكومبليمون دوبجي، البرونون بيرسونيل كومبليمون d'objet. Nous comprenons que le pronom personnel complément remplace le nom groupe nominal complément d'objet. Je vais vous donner quelques règles et des exemples. Le remplace un groupe nominal masculin singulier. Exemple, je donne un bonbon. Je le donne. Un bonbon, groupe nominal masculin singulier, complément d'objet direct. Le pronom personnel complément d'objet direct masculin singulier. Deuxième règle, la remplace un groupe féminin, un groupe nominal féminin singulier. Exemple, je donne une sucette, je la donne. Une sucette, groupe nominal, complément d'objet direct, je la donne. La, pronom personnel, complément d'objet direct. Féminin singulier. L apostrophe remplace un groupe nominal masculin ou féminin singulier devant une voyelle. Exemple, j'aime ce bonbon, je l'aime. J'aime cette sucette, je l'aime. Vous faites ici très attention. Pourquoi j'ai employé ici L apostrophe? Parce que mon verbe commence par une voyelle. Les remplace un groupe nominal masculin ou féminin au pluriel. L'exemple, j'aime les bonbons, je les aime. J'aime les sucettes, je les aime. Pourquoi j'ai employé ici le pronom personnel les? Parce que mon complément d'objet direct est au pluriel. Je dois respecter ici, il est au pluriel, quand même masculin. Mais ici, sucette, جات عندي féminin برضو غنحط لها les pardon. واللي عندنا pour les deux. Pour le groupe nominal masculin ou bien féminin مش مشكلة. L'essentiel que أنا عايزة أعرف البلوريال يكونوا بلوريال. لو هو بلوريال هحط اوتوماتيكمون لي. اوكي، ده بالنسبة للكومبليمون les pronoms compléments d'objet direct. Les pronoms compléments d'objet indirect. Regardez bien. Lui remplace un groupe nominal complément d'objet indirect lorsqu'il est masculin ou féminin singulier. L'exemple, j'offre une fleur à maman. Regardez bien ici. Maman, féminin, singulier. Donc, je dois remplacer le complément d'objet direct, indirect pardon, par lui. خلاص, par lui. Il ne faut jamais oublier que le complément اللي هو مفعول به غير مباشر إنه بيبقى قبليه حرف جر اللي هو une préposition. Deuxième exemple, je donne du lait à mon chien. Voilà mon chien, c'est un nom masculin singulier, donc je dois le remplacer par un pronom personnel lui. خلاص, toujours حاضرة عندي هنا la préposition. Deuxième règle, leur remplace un groupe nominal complément d'objet indirect lorsqu'il est masculin ou féminin. خلاص، يبقى أنا عندي هنا leur لمين؟ للpluriel.
لكن لوي لمين؟ للسنجولير بس. يعني هو ده اللي أنا عايز أعرفه بالنسبة للفرق ما بين الوي ولوغ بالنسبة لبرونوم كومبليمون دوبجي انديركت. لضمائر المفعول به، ضمائر مفعول به الغير مباشر، عندي هو بصراحة عندنا ضمائر أكتر من كده، لكن أنا ما أقدرش أديهم كلهم لأن كل واحدة فيهم عندهم قاعدة قواعد في قواعد شوية تقيلة، فما ينفعش إن كله يتخذ مع بعضه. فهي أن عندكم سلسلة كومبليمون دوبجي على فكرة، يعني هي سلسلة من الكومبليمون دوبجي ديريكت أو انديريكت أو لي برونو هم كتار. فأنا اللي بنجيبه مش معناته إن ده اللي موجود عندنا، لأ لسه في عندنا دي برونو كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت، هنشوفهم في دي فيديو لوحديهم عشان نفاسيليتي لا تاش أصلا لولادنا، ما نقعدش يعني هي مش بالكم، أنا بشوف بالكيف، أنا بشويش علينا. احنا ليسونسيال بالنسبة لنا إن نطلع فاهمين، مش إن نعمل حشو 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 في الآخر يطلعوا إنه ما فيش حد فاهم فيهم أي حاجة ويبقى عندهم الدرس compliqué. Donc, continuons. L'heure, on a remplace un groupe nominal complément d'objet indirect lorsqu'il est masculin ou féminin pluriel. On va voir ensemble l'exemple. Je donne un livre à Jean donne un livre à ses amis. Voilà, Jean, pardon. On a ses amis pluriel. فأنا هنا طالما عندي ses amis pluriel يبقى هطبق هنا الحتة بتاعت leur اللي هي بتاع pluriel. خلاص؟ نيجي l'exemple اللي suivant. On a la maîtresse explique la leçon aux élèves. Voilà, aux élèves, c'est un groupe nominal, oui, pluriel. Donc, je dois le remplacer par un pronom personnel اللي هو leur اللي بتاع البلوريال. هنا عايزة أشير لحاجة، النقطة مهمة. il ne faut pas confondre leur اللي هي بتاع الضمير المفعول به الغير مباشر leur بتاع الملكية بتاع l'adjectif possessif. leur qui prend un s بتاع الكومبليمون بتاع l'adjectif possessif ملهاش علاقة باللور بتاع البرونوم بيرسونال كومبليمون دوبجي انديريكت. لابد نفرق، دي لور بتبقى ايه قبل الفيرب، لكن ديت التانية بتبقى ايه قبل اسم. خلاص عشان نفرق بينهم. خلاص التانية لور لا بوزيسيون بتبقى قبل الاسم، لكن لور ديت بتبقى قبل الفعل وما بتاخدش جامي اس. عمرها دي لور بتاع الضمير المفعول به الغير مباشر عمرها ما بتاخد اس. فضلت لي غمارك اخرانيه. فوالا لا غمارك، regardez bien. On a la remarque الأخرانية بتقول لي إيه les pronoms personnels sont donc des compléments d'objet qui se placent avant le verbe. دي لابد تحطوها حلقة في ودانكم إني دايما l'emplacement. Je parle ici de l'emplacement. المكان بتاع فين بيكون المكان بتاع الكومبليمون دوبجي بتاعي الصحيح، المفعول بتاعي الصحيح، مفعول به الصحيح، والضمير. المفعول به الصحيح بيكون بعد الفيرب، لكن الضمير بيكون قبل الفيرب. خلاص عشان نبقوا متفقين على الكلام ده. بس لما هتعرف دلوقتي انت المكان ده فين والمكان ده فين، كده انت خلاص حليت مشكلة بتاعت les pronoms compléments d'objet indirect وكمان الديريكت. Donc, la leçon est terminée. Vous savez maintenant comment utiliser les pronoms compléments directs et indirects. Ce qui reste à faire, un peu d'entraînement. Vous devez vous entraîner. J'ai préparé pour cela des exercices d'application que vous trouverez sur la plateforme Zoom. Je vous invite à intégrer mon groupe WhatsApp. Je vous laisse le lien dans ma boîte de description. Au revoir, à bientôt.